Les complaintes. Les complaintes qu'on va chantant par la grande route, avec leurs vieux refrains de banal désespoir, avec leurs mots en panne et leur rythme en déroute, sont plus tristes encore les dimanches, le soir, dans le silence éteint des tons et des lumières. Le village s'endort. La cloche des saluts teinte minablement sa plainte et les chaumières qu'on ferme et les verrous et les seuils vermoulus poussent des cris souffrants comme des voix humaines. Parfois, dans les vergers, un très doux meuglement, quelques bruits d'étables et de chenilles. Les plaines se remplissent de nuit, de tressaillements. Personne, à l'horizon, rien que la solitude et des nuages longs qui voyagent par tas. Et dans cet infini d'ombre et de lassitude, et dans cette douleur des campagnes, là-bas, les complaintes qu'on va chantant par la grande route, avec leurs vieux refrains de banal désespoir, avec leurs mots en panne et leur rythme en déroute, meurent en cette mort de dimanche et de soir. Humanité. Les soirs crucifiés sur l'horizon, les soirs saignent dans les marais, leurs douleurs et leurs plaies, dans les marais, ainsi que de rouges miroirs, placés pour refléter le martyre des soirs crucifiés sur l'horizon, les soirs. Vous, les Jésus, pasteurs qui venez par les plaines, cherchez les troupeaux clairs pour vos clairs abreuvoirs. Voici monter la mort dans les adieux des soirs. Jésus, voici saigner les toisons et les laines, et voici Golgotha surgir sous les cieux noirs. Les soirs crucifiés sur les Golgotha noirs, portons-y nos douleurs et nos cris et nos plaies. Le temps n'est plus des blancs et tranquilles espoirs, car les voici saignant dans les noirs abreuvoirs. Les soirs, crucifiés sur l'horizon, les soirs. Les armes du soir. Tandis que la nuit froide étage sa terrasse, par au-delà des bruyères et des forêts, le soir qui meurt, le soir, jette sur les marais l'éclair de son épée et l'or de son armure, qui vont flottant au flot le flot, flottant et vain, à peine encore frôlés par la splendeur diurne, mais lentement baisés par la lèvre nocturne de la lune pieuse et douce aux mains d'argent. Seul, qui se souvient du jour, pâle évoqué, et des grands ciels brandis avec de l'or au clair. Pâle évoqué, en la pâleur pâle de l'air, éternellement pâle et lointaine, la lune. Sous les porches, l'ombre s'affermissait sur les plaines captives, et, de ces murs, barraient les horizons d'hiver. Comme en un tombeau noir, de vieux astres de fer brûlaient, trouant le ciel de leurs flammes votives. On se sentait serré dans un monde d'airain,
où quelque part, au loin, se dresseraient des pierres, effrayantes et qui seraient les idoles guerrières d'un peuple encore enfant, terrible et souterrain. Un air glacé mordait les tours et les demeures, et le silence entier serrait comme un effroi, et nul cri voyageur au loin. Seul un bœuf froid, immensément vêtu de nuit, cassait les heures. On entendait les lourds et tragiques marteaux heurter comme des blocs les bourdons taciturnes, et les coups s'abattaient, les douces coups nocturnes, avec l'éternité sur les cerveaux. Lassitude. La terre immensément s'efface au fond des brumes, et lentement aussi les frênes lumineux d'automne et lentement et longuement les nœuds des ruisselets dans l'herbe et leurs bulles d'écume. Lointainement encore des sons pauvres hélas, voix par des voix lasses au fond des soirées les chansons et les marches par les vallées, des mendiants qui vont, c'est ton verrou, là-bas, et des rames en désaccord, et l'autre, et l'une, et boitante et tombante, et longuement, un vol d'oiseaux qui plane, et lourdement, chavire en un ciel gris, où se fane la lune. Attirance. Lointainement, et si étrangement pareil, de grands masques d'argent que la brume recule, vagues au jour tombant, autour des vieux soleils. Les doux lointains, et comme au fond du crépuscule, ils nous fixent le cœur, immensément le cœur, avec les yeux défunts de leur visage d'âme. C'est toujours du silence, à moins, dans la pâleur du soir, un jet de feu soudain, un cri de flamme, un départ de lumière inattendu vers Dieu. On se laisse charmer et troubler de mystère, et l'on dirait des morts qui taisent un adieu, trop mystique pour être écouté par la terre. Sont-ils le souvenir matériel et clair des éphèbes chrétiens couchés aux catacombes, parmi les lys? Sont-ils leur regard et leur chair? Ou seuls ce qui survit de merveilleux aux tombes de ceux qui sont partis vers leurs rêves un soir, conquérir la folie à l'assaut des nuées? Lointainement, combien nous les sentons vouloir, un peu d'amour pour leur œuvre destituée, pour leur errance et leur tristesse aux horizons. Toujours aux horizons du cœur et des pensées, alors que les vieux soirs éclatent en blasons, soudain, pour les gloires noires et angoissées. Tourment. Roc de désespoir immensément tordu. Vers le ciel lourd, voici les consolants hivers, et la fraîche blancheur et les brouillards pendus, aux bras, pitié, pitié, de vos mélèzes verts. Voici le grand silence et la neige du soir. Voix de granit, combat d'ombre, fierté de pierre, vieux tonnerre figé des époques occultes,
que le soleil irrite et mord de sa lumière et qui savait l'éternité de vos tumultes. Voici le grand silence et la neige du soir. Ce qu'il vous a fallu de jour et de malheur pour définir ainsi votre fatalité. Roc tragique, altier, muet et receleur, et conquérir l'orgueil de l'immobilité. Voici le grand silence et la neige du soir. Vous dormirez, veillé par les astres candides, sous un linceul de gel et blanc comme la laine. Voici le firmament venir des nuits splendides. Voici pour vous l'hiver, roc de douleur humaine. Voici le grand silence et la neige du soir. Illusion. Droite sur le pignon, une cigogne, l'une patte levée et l'autre en tige de roseau, et le bec large ouvert, ainsi que des ciseaux de pâle argent pour découper le clair de lune. Pour découper le pâle argent du clair de lune, et ses moires et ses velours, ou bien encore, appeler les feux de nacre et les étoiles d'or, qui s'éveillent avec les sylphes de la brune. Les feux de nacre et les feux d'or, qui dans la brune peuplent, multipliés, les glauques infinis, et les golfes lointains et les grands lacs unis de nos rêves, miroirs de gloire et de fortune. Et l'on se laisse au songe aller, et la fortune, habille de chimères et de voiles de soir. Et notre âme se meut en ce clair nonchaloir, illuminée comme un rivage de lagune. Ressouvenir. Appel de cloche à cloche, ô mon âme des soirs, entends baller les mélopées autour des tours et des voussoirs, immensément entrefrappés autour des grandes tours, ô mon âme des soirs. Appel de cloche à cloche autour des cathédrales et des piliers et des claveaux, répond lointain au lointain râle des chapelles et des caveaux, où sont broyés des morts sous leurs plaques murales. Appel de cloche à cloche au loin par les mémoires, quand des femmes en longs manteaux montent par des ruelles noires, mettre leur cœur en ex-voto, leur morne cœur au calvaire expiatoire. Appel de cloche à cloche et sanglots vers les morts et leur prochain anniversaire, larmes de bronze et pleurs d'accord, criant malheur, criant misère, ô mon âme des soirs, entends les morts hurler aux morts. Le gel. Ce soir, un grand ciel clair, surnaturel, abstrait, froid d'étoiles, infiniment inaccessible à la prière humaine. Un grand ciel clair paraît. Il fige en son miroir l'éternité visible. Le gel étreint cet infini d'argent et d'or. Le gel étreint les vents, la grève et le silence, et les plaines,
le gel qui mord, les lointains bleus où les astres pointent leurs lances. Silencieux, les bois, la mer et ce grand ciel, et sa lueur immobile et ardente. Y a rien qui remuera cet ordre essentiel, et ce règne de neige acerbe et corrodante. Immutabilité totale, on sent du fer, et des étaux serrer son cœur morne et candide, et la crainte saisie d'un immortel hiver, et d'un grand Dieu soudain, glacial et splendide. Insatiablement. Le soir, plein des dégoûts du journalier mirage, avec des dents brutales de folie et de feu, je mords en moi mon propre cœur et je l'outrage, et ricane s'il tord son martyr vers Dieu. Là-bas, un ciel brûlé d'apothéoses vertes domine un coin de mer, et des flammes de flot entrent, comme parmi des blessures ouvertes, en des écueils troués de cris et de sanglots. Et mon cœur se reflète en ce soir de torture, quand la vague se ronge et se déchire au roc, et ça chante contre elle, que son armature d'or et d'argent éclate et s'émiette par choc. La joie, enfin, me vient de souffrir par moi-même, parce que je le veux. Je m'enivre aux pleurs que je répands, et mon orgueil tait son blasphème et s'exalte sous les abois de mes douleurs. Je harcèle mes maux et mes vices. J'oublie l'inextinguible ennui de mon détraquement, et quand lève le soir son calice de lit, je me le verse à boire insatiablement. Les chaumes, à Cropeton, ainsi que les pauvres maris, des légendes de l'autrefois, par village, sous les cieux froids, sont assises les métairies. Chaumes teigneux, pignons crevés, carreaux fendus, souffreteuses et lamentables, le vent siffle par les étables et par les carrefours perdus. À Cropeton, ainsi que les vieilles idolants, avec leurs cannes au menton et leurs gestes, comme à tâtons, elles s'entrecognent branlantes. Derrière un plan gelé d'ormes et de bouleaux, dont les livides feuilles mortes jonchent le seuil barré des portes et sourlent comme des copeaux. À Cropeton, ainsi que les mers meurtries par les douleurs de l'autrefois, au flambeau sud des talus froids et des sentes endolories. Pendant les deuils de brume et d'envoûtement noir, et les novembrales semaines, oh, les temps pauvres par les plaines, et les si tristes dans le soir. Fleur fatale. L'absurdité grandit comme une fleur fatale dans le terreau des sens, des cœurs et des cerveaux. Plus rien, ni des héros, ni des sauveurs nouveaux, et nous restons croupir dans la raison natale. Je veux marcher vers la folie et ses soleils, ces blancs soleils de lune au grand midi, bizarres, et ces lointains échos mordus de tintamarre et d'aboiements là-bas, et plein de chiens vermeils. Lac de roses, ici, dans la neige, nuages, où nichent les oiseaux dans des plumes de vent. Grotte de soir, avec un crapaud d'or devant,
et qui ne bouge et mange un coin de paysage. Bec de héron, énormément ouvert pour rien, mouche dans un rayon qui s'agite, immobile. L'inconscience gaie, le tic-tac débile de la tranquille mort des fous. Je l'entends bien. Londres. Et ce Londres de fonte et de bronze, mon âme, où des plaques de fer claquent sous des hangars, où des voiles s'en vont, sans Notre-Dame, pour étoile, s'en vont, là-bas, vers les hasards. Gare de suie de fumée, où du gaz pleure, ses spleens d'argent lointains vers des chemins d'éclairs, où des bêtes d'ennui bâillent à l'heure, dolentes immensément, qui teintent à Westminster. Et c'est qui infini de lanternes fatales, parc dont les fuseaux plongent aux profondeurs, et ces marins noyés sous des pétales, de fleurs de boue la flamme met des lueurs, et ces châles et ces gestes de femmes saoules, et ces alcools en lettres d'or jusqu'au toit, et tout à coup la mort parmi ces foules. Ô mon âme du soir, ce Londres noir qui traîne en toi. Le moulin. Le moulin tourne au fond du soir, très lentement, sur un ciel de tristesse et de mélancolie. Il tourne et tourne, et sa voile, couleur de lit, est triste et faible et lourde, hélas infiniment. Depuis l'aube, ses bras, comme des bras de plainte, se sont tendus et sont tombés, et les voici qui retombent encore là-bas, dans l'air noirci et le silence entier de la nature éteinte. Un jour souffrant d'hiver, parmi les loins s'endort, les nuages sont las de leur voyage sombre, et, le long des taillis qui ramassent leur ombre, les ornières s'en vont vers un horizon mort. Sous un ourlet de sol, quelques huttes de hêtres, très misérablement sont assises en rond, une lampe de cuivre épandue au plafond, et patine de feu le mur et la fenêtre. Et dans la plaine immense et le vide dormeur, elles fixent les très souffreteuses bicoques avec les pauvres yeux de leurs carreaux en loques, le vieux moulin qui tourne, hélas, qui tourne et meurt. Les rues, un coup de flamme errante au loin, le long des rues, les lanternes, debout sur le bord du trottoir, s'allument brusquement dans les villes du soir, une à une, et dans l'ombre et les rumeurs décrues. D'un trait, les monotonies tristes, à l'infini, toujours même maison se succédant, la voix tourne vers la banlieue aride et se reploie, comme un coude cassé vers un marais jauni. Et les brumes tout lentement s'appesantissent et suspendent leurs grands linceuls du haut d'un toit. Une lune souffrante et pâle s'entrevoit et se mire aux égouts où des clartés pourrissent. Un roulement plaintif de chariots quinteux, tout seul dévale et jet et crie au coin des bornes. Et lourdement, et deux par deux, les chevaux mornes
heurtent de leur vieux fer le vieux pavé boiteux. Et dans la brume grise, un cartouche d'enseigne, sous les flammes du gaz, sa vie vit lui encore. La façade paraît pleurer des lettres d'or, et les vitres montrer des cœurs rouges qu'on saigne. À coups de flammes errantes, au loin, le long des rues, la lanterne, debout sur le bord du trottoir, s'allume brusquement dans les villes du soir, une à une, et dans l'ombre et les rumeurs des crues. Les voyageurs, et par le traître écho des horizons plongeurs, et par l'antique appel des Sibylles lointaines, et par les au-delà mystérieux des plaines, un soir se sont sentis aller les voyageurs. Partis. Les quais étaient électrisés de lune, et le navire, avec ses mâts pavoisés d'or, et ses mousses d'ébène ornaient gaiement son bord, et les vagues baisaient les ponts et les lagunes. Ce fut calme voyage, à la clarté des nuits, et le regard lacté des pensives étoiles, là-haut, et les brises du sud bombant les voiles, et poussant vers la terre et vers les fleurs, depuis, des tours immensément faites avec des pierres, le vent de hauts bras noirs sur des villes de feu, et sous les toits plombés dans les murs nitreux, ouverts, de grands yeux d'or en de rouges paupières, et des plaines où se battent les roux soleils, avec les vents, les soirs, la foudre et le tonnerre, et des gorges et des volcans et des suaires, infiniment, au loin, sur des sables vermeils, et des temples d'airain écussonnés de glaives, et des assomptions de symboles chrétiens, et de vieux empereurs en dorois de maintien, sur leurs trônes de fer, assis comme des rêves, et des îles, ainsi que de grands piédestaux, parmi des lacs d'argent, d'onyx et de turquoise, là-bas, et de frissons marins et des angoisses, et tout à coup la mer, comme un choc de marteau, et des peuples lassés de leur fierté première, et des peuples debout vers leur prochain réveil, et des ports et des ports et des phares pareils à quelques fronts levés de force et de lumière, jusqu'à ce soir certain, où seul, au bout du pont, le souvenir revient des lointaines reliques, le clos natal et les parents mélancoliques, et l'horloge sonnant vers ceux qui reviendront. Et maintenant, ils sont les revenus du monde, les sortis de l'océan, mais plus jamais, pour eux, les doux bonheurs sereins des satisfaits, ni la vie endormie en une âme profonde, car les soirs leur seront de tourmenteurs aimants, les soirs et les soleils ouverts, comme des portes, sur leurs rêves défunts et leurs visions mortes, et leur amour nébé par d'autres firmaments. L'idole, calamistrée de pin, embroussaillée de lierre, tandis qu'un horizon d'ébène et de soleil regarde encore, on voit un mont surgir, pareil à quelque idole énorme et nocturne de pierre. Les flammes du couchant éclaboussent son front d'un feu prodigieux de bronze et d'escarboucles, et ce mélange d'or lointain parmi ces boucles évoque en les cerveaux le souvenir profond des secrètes et farouches théogonies, pleines d'attentes et de siècles, pleines de dieux, sculptés en colosses de marbre et dont les yeux dardent les milliers d'ans de leur cosmogonie. Ce mont règne de par l'espace, infiniment,
Il domine les bois, il écrase les plaines, et sa tête s'en va dans les mares lointaines, mirée de la splendeur et du fulgurement. Et quand montent, au loin, des vallées déramées, les feux et les brouillards et les plaintes du soir, à l'heure ardente et triste, on s'imagine voir se tordre un holocauste en de rouges fumées. Les arbres. Quand les terreaux, déjà roussis, purpurins, flamboient, sous les couchants mortuaires d'automne, on voit, d'un carrefour livide et monotone, partir pour l'infini les arbres pèlerins. Les pèlerins s'en vont, grands de mélancolie, pensifs, pieux et lents, par les routes du soir. Les pèlerins géants et lourds et les sanchoirs, leur feuillage de pleurs, de tristesse et de lit. Les pèlerins marchant invariablement, toujours, sur double rang. Depuis combien d'années? Toujours vers l'horizon et ses gloires fanées, et son insurmontable et despotique aimant. Les pèlerins, dont les manteaux tout en lumière, mordus par le soleil vespéral qui s'endort, apparaissent ainsi que des vêtements d'or, traînés dans un chemin d'encens et de poussière. Les pèlerins, au vieux sommet houleux et fou, que regardent passer, le long de leur sillage, de mystiques hameaux et de fervents villages, courbés dans la prière et jetés à genoux. Les vieux chênes. L'hiver, les chênes lourds et vieux, les chênes tors, geignant sous la tempête et démenant leurs branches, comme de grands bras fous qui veulent fuir leur corps, et que tragiquement la chair retient aux hanches. Les vieux chênes rugueux et sinistres, les noirs, géants debout, à l'horizon, où les vents roguent, cinglent de leur colère et de leur vol les soirs, et les mordent comme des dogues. Semblent de mots obscurs les mornes receleurs, car l'âme des pays du Nord, sombre et sauvage, habite et clame en eux ces nocturnes douleurs, et tord ces désespoirs d'automne en leurs branchages. Or, leurs plaintes et leurs plaintes, durant la nuit, d'abord lointainement douces et miaulantes, comme ayant joie et peur de troubler de leur bruit le sommeil ténébreux des campagnes dolentes. Puis le désir soudain où la terreur se joint, quand la tempête est là, hennissante et prochaine. Puis le râlement brusque et terrible, si loin, que les bêtes des grands routes hurlent de haine, et se couchent là-bas dans les sillons de peur. Puis un apaisement sinistre et despotique, une attente de glaive et d'ombre et de fureur, et tout à coup la rage énorme et frénétique. Tout l'infini qui grince et se brise et se tord, et se déchire et vole en lambeaux de colère, à travers la campagne, et beugle au loin la mort, de l'un à l'autre point de l'espace solaire. Oh, les chênes, oh les mornes suppliciés, et leurs pouces et leurs branches que l'on arrache, et que l'on broie, et leurs vieux bras exfoliés, à coups de foudre, à coups de bise, à coups de hache. Ils sont crevés, solitaires, leur front durci et labouré, leur vieille écorce d'or et sombre, et leur sève se plaint plus tristement que si le dernier cri du monde avait traversé l'ombre. L'hiver, les chênes lourds et vieux, les chênes tors, geignant sous la tempête et démenant leurs branches, comme de grands bras fous qui voudraient fuir un corps, mais que tragiquement la chair retient aux hanches, semblent de mots obscurs les mornes receleurs, car l'âme des pays du Nord, sombre et sauvage, habite et clame en eux ces nocturnes douleurs, et tord ces désespoirs d'automne en leurs branchages.
le cri. Sur un étang désert, où stagnent nos brunis, un ray du soir s'accroche au sommet d'un roseau. Un cri s'écoute, un cri désespéré d'oiseau, un cri grêle qui pleure au loin une agonie. Comme il est faible et mince et timide et fluet, et comme avec tristesse il se traîne et s'écoute, et comme il se prolonge, et comme avec la route, il s'enfonce et se perd dans l'horizon muet. Et comme il scande l'heure, au rythme de son râle, et comme, son accent minable et souffreteux, et comme, en son écho languissant et boiteux, se plaint peureusement la douleur vespérale. Il est si lent parfois qu'on ne le saisit pas, et néanmoins toujours, et sans fatigue, il teinte l'obscur et frêle adieu de quelque vie éteinte. Il dit les pauvres morts et les pauvres trépas. La mort des fleurs, la mort des insectes, la douce mort des ailes et des tiges et des parfums. Il dit les vols lointains et clairs qui sont défunts et reposent, cassés, dans l'herbe et dans la mousse. Infiniment. Voici très longuement, très lentement, les râles, d'hiver les grands soirs dressés en bûchers d'or, rouges sur des fleuves et les mers novembrales, pleines de pleurs, pleines d'âvres, pleines de morts. Les chiens du désespoir, les chiens du vent d'automne, mordent de leur abois les échos noirs des soirs, et l'ombre, immensément, dans le vide, tâtonne vers la lune, mirée au clair des abreuvoirs. De point en point, là-bas, des lumières lointaines, fixes, et par-dessus, toujours, comme des voix, à travers l'infini des dunes et des plaines, des voix, nocturnement, à travers les grands bois. Et des routes de soir continuellement unies, qui se croisent, ainsi que des voiles sans bruit, et s'allongent et s'écoulent indéfinis, par au-delà des loins et des loins de la nuit. Mourir. Un soir plein de pourpre et de fleuves vermeils, pourris, par au-delà des plaines, diminués, et fortement, avec les points de ces nuées, sur l'horizon verdâtre, écrasent des soleils. Saison massive, et comme octobre, avec paresse et nonchaloir, se gonfle et meurt dans ce décor, pommes, cailloux de feu, raisins, chapelet d'or, que le doigté tremblant des lumières caresse une dernière fois avant l'hiver. Le vol des grands corbeaux, il vient. Mais aujourd'hui, c'est l'heure encore des feuillaisons de lac et la meilleure. Les pousses des fraisiers ensanglantent le sol, le bois tend vers le ciel ses mains de feuilles rousses, et du bronze et du fer sonnent, là-bas, au loin. Une odeur d'eau se mêle à des senteurs de coin, et des parfums d'iris à des parfums de mousse. Et l'étang plane et clair reflète énormément, entre de fins bouleaux dont le branchage bouge, la lune qui se lève épaisse, immense et rouge, et semble un broufruit mûr, éclos placidement. Mourir ainsi, mon corps, mourir, serait le rêve, sous un suprême afflux de couleurs et de chants, avec, dans les regards, des ors et des couchants, avec, dans le cerveau, des rivières de sève. Mourir, comme des fleurs trop énormes, mourir, trop massive et trop géante pour la vie. La grande mort serait superbement servie,
notre immense orgueil n'aurait rien à souffrir. Mourir, mon corps, ainsi que l'automne. Mourir. À ténèbres, un catafalque d'or surgit au fond des soirs, quand les astres, comme des lampes, brûlent en étageant leurs rampes vers les lointains d'argent marbrant des parvis noirs. Quelle mort en ce cercueil, le cœur des hommes d'ombre, non des banals victorieux dont l'audace brûle les yeux, mais le cœur des vaincus que la tristesse encombre. Ils ont passé rêveurs, muets, hagards et seuls, toujours découragés d'eux-mêmes, laissant l'éclat des diadèmes à d'autres fronts et se vêtant de leurs linceuls. Après, se regardant, inquiets des choses et des autres, et sans amour, et néanmoins cherchant toujours, sur les fumiers du monde à se nourrir de roses, lointainement par les grands mirages tentés, et par les gloires mi-d'usère, mais peur des vices nécessaires, et du cynique assaut de tant d'hostilité. Leurs bras, rameaux tendus vers le printemps des rêves, sont retombés, et pas un fruit, pas une fleur d'or ou de nuit, jamais, pas un seul rute de feuilles ni de sève. Ce qui flottait de Dieu dans l'albe immensité, douceur éparse et messagère, on l'a cristallisé naguère, au seuil des temps, en des vases d'éternité. Mais le cristal s'en est fêlé, les grands calices se sont vidés de l'infini, et maintenant l'esprit bruni, de troubles et les regards usés par les supplices. Raffinés de la mort, nous l'invoquons les soirs, quand les astres, comme des lampes, brûlent en étageant leurs rampes vers les lointains d'argent marbrant les parvis noirs.